Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Les traigo un nuevo video para el canal. Hoy vamos a abrir estas bolsas sorpresa. Y bueno, para eso vamos a comenzar con esta rosita de flores y luego con esta de Bob Esponja. Y bueno, vamos a ver qué tiene esta bolsa sorpresa. Y lo primero que tiene es una estrella. Y bueno, esta estrella es de slime. Así que vamos a abrirla, miren, trae 5 colores. Vamos a empezar con el amarillo. Ay, está raro, miren. Se estira mucho. Vamos a ver otro color, por ejemplo el rosita. Ay, este está más duro, miren. No se estira tanto. Estos slime están muy padres, así que vamos con la siguiente sorpresa. Y bueno, esta es la estrella. Vamos con la siguiente sorpresa. Es una bolsita de gogos. Vamos a abrirla. Ay, está muy... ¡Ah! Se cayó. Y nos salió esta calcamonía. Y de monitos. Ay, no, ya lo teníamos. Es el Mike Wazowski. Vamos con la siguiente sorpresa. Tenemos este huevo morado y vamos a ver lo que tiene. Y tiene squishies. Miren este. Un huevito, pelotita, un corazón y por último un elefantito amarillo. Son squishies. Vamos con la siguiente. Una bolsita sorpresa de mini mundialistas. Vamos a abrirla. Yo quiero que me toque México y Argentina. A ver si... ¡Uy! Está muy difícil de abrir. ¿Quién sabe cuál es esta? Dejen en los comentarios si saben cuál es. Miren. Y trae una bolsita con una cadenita. Vamos con la siguiente sorpresa. ¡Uy! Se cayó. Tenemos un moco. Vamos a abrirlo. ¡Ay! No lo puedo abrir. Y aquí lo tenemos, es morado. Vamos a abrirlo. ¡Oh! Es rosa, miren. ¡Ay! Yo pensé que era morado. ¡Ay! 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 Miren este slime. Este moco. ¡Ah! Se resbala mucho. Vamos a guardarlo. Está muy padre. Luego... ¡Ay! ¿Dónde dejé la bolsa? Esperen. Vamos con la siguiente sorpresa, que es slime. Se mira muy pegajoso, miren. Y trae una sorpresa. Trae bolitas. A ver. ¡Oh! Son Orbis. Y... vamos. ¡Ah! Se está chorreando. Trae Orbis. Mini Orbis. Está pegajoso. Miren. Se estira mucho. ¡Ah! Se me está pegando. Miren. Está muy padre. Bueno, este vamos a dejarlo por ahí. Y trae una cápsula que no suena nada, pero... ¡Oh! Y es una LOL Pets. Miren. Es un perrito. Y vamos con la siguiente sorpresa, que ya quedan poquitas de este. Otra bolsita de mini mundialistas. Uy, pensé que era repetida, pero no, miren. Es amarilla con rojo.
Mire, les voy a enseñar. Esta era la de antes y esta es ahora. Pero no tiene ni un... Dice Col. A lo mejor sería Colombia, no sé. Pero están padres. Luego vamos con las demás sorpresas. Otra bolsita de gogos. Vamos a abrirla. Y trae, no sé, tarjetitas. Luego trae... Oh, este ya lo teníamos también. Es el Mickey dorado. Nos están tocando muchos repetidos. Tenemos otra bolsita de mini mundialistas. Oh, nos salió una de Coca-Cola. Coca-Cola. Y faltan las cadenitas. Y queda una última sorpresa, que es un huevo. Miren. No traen nada más. Ustedes al final pongan en los comentarios cuál caja les gustó más, si la rosita o la de Bob Esponja. Tenemos este huevo. ¡Ah! No se puede abrir. Es de los Minions. ¡Ah! Aquí está. ¡Ah! Traen muchas cosas. Vamos a ver qué trae. Trae unas cartitas. Ha de ser como un memorama. Estas cartitas trae estas otras cartitas. Y trae unos dulces. Luego trae colecciónalos. Y por último trae estos dos Minions. Es un robot y un Minion. Mire, estas son las sorpresas que nos salieron. Ahora vamos con la siguiente bolsa, que es esta, la de Bob Esponja. Bueno, por el principio tenemos una pelota de fútbol. Vamos a abrirla. Y luego vamos a abrir esta pelotita. Hoy trae algo negro que está muy pegajoso. No se puede agarrar, miren. Se me pegó todo. Es algo muy pegajoso, miren. No lo voy a agarrar, pero trae una sorpresa, pero ay, no lo quiero sacar. Que me estoy manchando toda. Miren. Trae, no sé, es como un dinosaurio. Ay, no sé, pero me voy a ir a lavar las manos porque miren esto. Ahí decía que era primordial, pero miren, está muy pegajoso, así que ahí lo vamos a dejar. Pero traía como un dinosaurio, pero no lo quiero sacar. Luego tenemos este palito que trae una lagartija. ¡Ay! Miren. La lagartija. Y unos dulcecitos. Un popote con dulcecitos. Lo vamos a ver. Oh, trae otro slime. Una paleta con varios colores. ¡Ah! No lo puedo abrir. Ay, por fin lo logré abrir, miren. La textura es igual que el otro. Y creo que trae los mismos colores, miren. Ay, este está como un poco duro. Vamos a ver los otros colores. El amarillo. Están duros estos. Miren. Estos me gustan más los demás. Bueno, el otro rosa sí está mejor, miren. Está duro. No, este no me gustó.
una bolsa de mini mundialista. Ay, no puede ser. Todos azules me han tocado. La cadenita, pero lo bueno que no son repetidas. Ya tenemos 4. Tenemos esta y esta. No sé de cuáles son, pero pues ahí. Si saben el nombre, pónganlo en los comentarios. Otra bolsita de mini mundialistas. Oye, esta no se puede trozar. Esta es verde, pero no es México. Miren. Y las cadenitas. Luego una bolsa de gogos que no sean repetidos, porque todos nos salen repetidos. Las tarjetitas. Ay, no. El Peter Pan ya lo tengo 3 veces. Con esta ya lo tengo 3 veces. Luego vamos con una pelotita, miren. No la puedo abrir. Se va a trozar. Oh, miren. Es un emoji enamorado. Y está un poco durito. Yo creo que tiene agua adentro. Miren, es amarillo. Está muy padre. Y si lo hace así, es transparente, miren. Está muy padre. Luego tenemos un Lala. Son panecitos. Esto es lo que nos puede tocar. Yo creo que me toque el estirable, porque los spinners ya me han tocado mucho. Ay, huele a chocolate. Y aquí están los panecitos. Y la sorpresa que nos tocó es... ¡ay, es un spinner! Este spinner fue el que nos tocó, pero este es como que se hace así y se tira como un trompo. Es del Bob Esponja con como sus espátulas. Y los panecitos aquí están de chocolate, miren. Y queda una sorpresa, que es bolsita de sorpresa de los mini mundialistas. Espero que sea la de México. No sé cuál es, mira. Es negra, amarilla y roja. Y las cadenitas, pues tan siquiera no salieron ninguna repetida, más que los gogos. Y estas fueron todas las sorpresitas que nos tocaron. Espero que les haya gustado mucho este video. Si fue así, regálenle un like, suscríbanse y nos vemos hasta la próxima. Y no olviden dejar los comentarios si saben un nombre de las coquitas o cuál les gustó más.